yung bibigay sa'yo. Yan, tama yan. F5 kayo par, F5 par. Natagas na. Punta kayo potion pa. Natagas. Okay na kaya, tara pula nga tayo par, pa-render nga lang. Pula, render lang, render. Pula lang, render lang muna. Tantay. Okay, render lang. Tagas kayo, tagas. Okay na. Nadalo tayo pa. Ano tayo pa, palaw MP. Patiin po, patiin. Patiin. Tiin lang. Ito pa rin, may nurse. Okay, nurse down, nurse. Wala. Dito lang pa, nurse lang. Naglag ako, ibig sabihin may nag-portal. Nurse lang. Saan yun? Sa base, Gerakas. Dito lang pa. Tiin lang, wala pang kalaban pa. Gerakas lang, dito lang pa. So, may robot. Papuntang hydro blackout. Tara, ano tayo pa, Epen tayo. Hydro. Pa 30. Pa-workout tayo para pa-Epen. Kaya bakit nagdinalaan yung apat na dito? Kasi 30. 30 po. Angat. Para sa tayo. Kaya bakit po, abante po. Angat taas par. Kaya bakit po, abante po par. Angat. O, baba tayo par, baba. Pamid naman par. Pamid naman po, pamid naman par, pamid. Pamid tayo par, pamid lang. Kaya tayo dito pa. Kaya kasi dito pa, portal mid na sa dito. Baka nasa NN lang. Mid lang po. Kaya tayo pa. Angat nga tayo nok par. Panok nga tayo par. Panok. Panok po, panok. Panok. Wala. Panok tayo, padi. Saan yan, tep? Padi, wala rito pa. Mid daw. Balik, mid. Andiyan na sa NN na. Kaya nukload para nukload. Tapos tayo para kaya nukload po. Flashing sa baba po. Flashing po. Kaya flashing para hawak-hawak kayo na nasa police par. Kaya pa-abante par. Hawak-hawak ko pa. Ito sa macro ko pa. Kaya pa-police par. Kaya pa-police po. Sige, abante hanggang police par. Abante po. Dali, abante po. Sige, kuha kill. Reso pa tayo pa. Reso kami. Reso. Sige, abante pa par. Abante pa police side po. Police side. Kaya pa police side. Balik ka kay mid par. Balik mid. Balik mid yung nasa par. Magka-clashing dito par. Tiyan naman par. Dali, abante kayo pa mid. Gitnang mid lang mismo par. Gitnang mid par. Gitnang mid mismo par. Gitnang mid par. Kaya patiyan naman par. Patiyan naman par. Kaya patiyan naman. Sige, abante pa. Ito pa hydro naman po. Hydro naman po. Kaya palag pa yung nasa tiyan naman par. Nasa hydro. Gitnang mid pa par. Kaya kuwakil pa po. Kaya base tayo par. Base. Okay, base. Sarap. Kaya tayo, dali, parikas ako. Rame mage. Green tayo, green. Para MH lang, patiis nga ako. Patiis. Kaya bante tayo par. Patiis naman. Next pa, ano ako, patiis. Mid miss more na. Gaya mid mismo par. Gaya bante par, abante. Nasa dibilin par, pakuha par. Dibilin par. Gaya dibilin par. Dibilin tulak par. Dibilin. Tapos pa enin naman po, pa enin. Meron pa sa enin para. Ito pa galing panlong par. Galing panlong low SD. Low SD po. Long ng low SD par. Low SD naman par. Low SD naman po. Sige, palag pa yung nasa gitna pa. Sige, palag pa. Sige, palag pa yung nasa tanawan par. Sige, palag pa kayo dyan sa gilid par. Ubus pa. Sige, abante pa par. Abante pa dibilin par. Abante pa. Ubus yung par. Ubus na. Sige, palag na tayo. Please. Sige, palag pa sa bote na. Sige, palag pa. Papatay na. PL pala ako. Please tayo. Rekas lang. Rekas. Masabi pa kompleto ah. Okay na. Okay na, tama, green tayo para. Green. Low MP tayo, low MP. Low MP. Kaliwa nga kayo dumaan par. Kaliwa par. Padibi par. Galing long oh. Kaya abante par. Sige, abante. Galing long par. Kaya abante par. Nakataya par. Kaya abante par. Ito, nadakot dito par. Ito sa macro par. Abante par. Dalawang ano to. Party to par. Abante par. Pakuha ko niyan par. Abante pa. Pamid pa par. Gitnang mid par. Ito sa macro ko par. Gitnang mid par. Dali, may gagaling long sa likod. Paawat lang center sa likod par. Galing ng DB par. Kaya palag pa. Kaya bis tayo pa. Na-moment, Maro. Oo. Kaya rekas lang. Wait lang. Kompleto pa.
Wait lang, patay pa sila Sura. Reregas lang. Reregas. Pasabi pag kumpleto na kayo ha. Spot ni Sura pa rin. Reregas lang, wait lang, wala pa si Sura. Reregas. Okay na, sakabit tayo pa. Gamit tayo, mid. Ito par, padibilin, parhabol na setter, parhabol. 5, 4, 3, 2, 1. Abante par. Dakot-dakotan namin sa butas par. Dakot ko na yung butas par. Abante par. Low SG dali. Low SG par, on to par. DB na to par. Pareso kami par, nasa stage dali. Abante kayo par, maliliko na. Dinakot kayo tumobi par. Kaya abante pa labas par. Abante pa par. Sige ko, okay na lang. Kuwakil. Pwede sa akin. Ako din ako pinumobi ko sa likod. Geregas. Tama, MH lang po. MH. Okay na, tara green. Green tayo pa. Green po. Gepalosi tayo. Veloci tayo pa. Low SG. Sagad tayo pa. Low SG. Sagad ng Low SG para. Low SG. Kay Low SG par, makakata. Nakatalikod sa atin yung ano par. Ito, nakatalikod sa atin itong Dynasty par. Kaya abante par. Abante po. Galimit. Kaya abante par. Abante muna. Low SG. Hanggang Low SG. Ito, tapal mid. Tapal muna sa mid par. Kaya tapal mid. Una. Ubus mo na yung nasa mid par. Pwede na tumulak par. Pa OB naman yung tulak par. Pareso kami par. OB naman par. OB naman po. OB naman yung tulak par. OB par. Ito, nasa bako ko par. Dali, abante par. Paabante kami. Pa OB. Galing palikod pa. Sige, likod pa. Gay palag pa yung nasa OB par. Palag pa. Gay palag pa. Gay bis tayo pa. Sayang. Geregas. Wait lang, Day. 4 seconds. Sige. Wala pa. Passing OB ah. 1 sec. Geregas. MH, tara mid po. Mid. Pa-enin tayo par. Enin tayo par. City par. Pa-enin tayo par. Pa-low SG to. Pa-low SG pa OB ah. Pa OB. Kay low SG par. Low SG nakataligod sa atin par. Kay low SG par. Kay abante par. Ito hawak ako sa style par. Kaya hawak ako sa par. Upper ko lang ako. Sige, hanggang DB din to. Hanggang DB par. Kaya abante hanggang DB par. Hanggang DB lubog. Kay pa-DB lubog tayo par. DB lubog tayo lahat. DB lubog. Kay lubog tayo rito par. Lubog. Kaya dito lang, rekas lang muna pa. Rekas muna sa DB lubog pa. Rekas lang. Rekas lang. Wait lang. Wala pa kasi. Kaya dito lang. Kaya abante tayo pa. Palosi. Pamid nga pa. TN daw po. TN par. Getiin po. Naunahan ako par. Getiin po. TN po. TN par. Paloin P yung par. Paloin P par. Kalat kayo par. Gamit kayo kanan par. Kumana kayo par. Kanan po. Palag pa. Okay, palag pa. Sige, palag pa. Ang dami nyo pa dyan paro. Okay, palag pa po. Sige, kuwakil pa. Okay, palag pa. Ubus nyo pa. Okay, palag pa. Ubus nyo. Basta namin. Okay, balik kayo green. Green tayo lahat pa. Nasa base. Okay, green. Galing apay ko lang yung ano. Okay, green. Abante tayo para paluin pa yung galing base pa. Abante tayo paluin pa tayo pa. Pushing sa atin, Okay, balik nga green pa. Balik. Passing sila. Balik muna pa. Balik muna pa. Ito muna pa. Embay muna sa likod pa. 5, 4, 3, 2, 1. Kaya abante tayo pa. Hawak ko yung killer nila pa. Sa likod na lata pa. Kaya palag po. Ipit pa. Sayang. Dapat pala nila pa habal. Okay, base tayo. Base. Kaya palag pa yung nandyan. Kaya palag na yung mapit. Kaya tagas na tayo. Palag set na tayo pa. Okay, ito kompleto lang. Okay, wait lang. Wait lang. Kasabi kompleto party para. Wait lang. Wala pa. Wait lang. Okay, natara green na. Green po. Green. Bati tayo pa low MP na pa. Patiin po. Kitiin tayo pa. TNT clashing low pa. Padibilbog para gina katali kita sa atin to par. Bati tayo pa. Ito nasa road side pa. Abante pa. Ito yung mga nasa fence para yung mga nasa fence. Ginageno ko na par. Abante pa. Galing likod pa. Likod pa. Paligod pa po. Sige, nakot na to sa road. Abante kayo. Game pa road po. Patinis mo par. Panners po. Game abante pa par. Meron paligod par. Game palag na lang nasa nurse par. Palag pa. Game base tayo par. Sumigo yung 28 to.
portal mid. Hindi. Nag-TN lang. TN side lang. Galagas tayo, dali. Dito natin. Galagas. Okay na. Nakamid na tayo para mid. Ito pa, PH na ako para 5, 4, 3, 2, 1. Sige, abante tayo, par. Abante, walang babae pa si par. Ipapatay na ako ng mga pula, par. Yung rolly, par. Ito sa makong, par. Sige, abante, par. Pati na ako po. Angat. Ang TH na ako, par. Angat ang TH na ako. Dali, angat ang TH na ako, par. Angat po, angat. Dokot na dito, par. Dokot yung TH na ako po. TH na yung left elbow na po. Patiin naman tayo. Patiin naman tayo, par. Itiin po, TN. Flashing TN, par. Flashing TN. Patiin tayo. Patore, par. Patore, par. Sige, patore tayo, par. Patore po. Patore, par. Ito, TN mismo, par. TN, nurse po. Nurse. Sige, abante pa, nurse par. Abante pa, nurse. Kayang-kaya, par. Kayang-kaya. Gipalag po. Gipalag na. Bilis ng Loki, oh. Bibis tayo, bis. Gago, ba't di tayo nag-TTS? Ay, isa lang pala. Galagas. Ramay MHDS. Wait lang, dalawa pa saan pa. Hindi pa ako pa. Wait lang. Isa pa saan pa. Isa pa sa akin. Wait lang. Okay na, tara, green. Patiin tayo, TN. Itin pa, TN. Ito, galing mid, par. Nasa mid, par. Nasa mid po. Nadakot ko na yung left elbow, par. Ito pa, galing mid. Tapalan pa yung mid, par. Tapalan yung mid, par. Kaya abante nga pa mid, par. Abante pa mid. Yung mid, par. Ay, gago, may likod pa. Palag na. Sayang. Paano yung BB yun? Galagas. Kaya may MH. Wait lang. Patay pa TS mo, para wait lang. Kaya magkas. Rami MHTS. Tara, green tayo. Para green. Kaya paano tayo nga. Low MP nga. Sige, low MP na. Low MP. Sige, low MP. Kaya patanawan TH, par. Patanawan TH, par. Right elbow. Right elbow. Yung right elbow. Natakot na namin. Right elbow, par. Pa-hydro. Yung par. Ayun, tulala dito lahat sa buto. Ano, para pa-elbow, par. Pa-elbow ng hydro, par. Pa-elbow ng hydro. Hawak namin, par. Ipalag pa. Palag pa. Ang dami po umiikot dyan, par. Ipalag pa. Ipalag pa yung mga setup pa yung umiikot. Ayun. Galagas. Tara, mid tayo. Gamit tayo, par. Mid tayo. Dibili mo na lahat, par. In 5, 4, 3, 2, 1. Sige, balik tayo, par. Balik po. Pati naman, par. Pati naman yung tutok, par. Pati naman yung tutok, par. Ito, dakot to. Kaya palag pa po. Kaya abante, par. Pati naman, par. Pati naman, par. Ayun, buwababa pa ng slide, par. Kaya palag pa po. Meron pa sa likod yung parang galing DB. Kaya palag pa, par. Kuwagin pa. Kaya palag pa po. Palag pa yung boy, par. Palag pa. Kaya bitaw na. Hindi tayo nakabukagot. Galagas. Okay na. Tara, green nga tayo, par. Green. Pa-image ako sa green, par. Pa-epen tayo, par. Epen tayo, par. Epen. Sige, epen tayo. Epen naman tayo, par. Kaya pa-epen, par. Ito, pakaliwa, par. Pakaliwa. Ito, galing ano, par. Galing TH na, par. Kaya atras mo na dibilin. 5, 4, sige, abante tayo, par. Abante, par. Gitna mid, par. Sige, atin lahat, par. Ito, par. Meron pa sa dibilin, par. Dibilin pa. Kaya abante pa, par. Angat ng TH na, par. Tanawan TH. May marami pa sa tanawan TH, par. Kaya abante tayo. Sige, na geno na yun, par. Kaya meron pa. Palag pa. Angat ng TH na, par. Angat. Angat. 5, 4, 3, 2, 1. Kaya tapal tayo, tapal po. Tapal galing mid, par. Kaya tapal galing mid, par. Kaya tapal galing mid, par. Kaya palag pa. Ipalag pa kami nasa elbow, par. Palag pa po. Okay, base tayo, base. 20 kills. Oh, sarap. Sarap, boss. Galagas. Parang nga ako, parang. Tara, green nga tayo, para green. Bati tayo, TH lang, para clashing dun,
Teacher na po, kaya abante na par, abante na par, 5, 4, 2, abante po, abante par, yung right side par, kaya abante par, ito par, galing mid pa par, sige natapalan namin par, natapalan namin yung mid par, natapalan namin yung mid par, patutok sa mid par, kaya patutok yung mid par, yung YG nasa likod yung par, kaya palag pa po, ayun may galing mo worker, kaya nasa TM, palag par, palag pa, kaya dyan lang kayo sa TM par, yung buhay, dyan lang kayo, kaya palag na lang, isa tayo. Okay, Rapi. Sarap mid, tara mid. Okay, mid. Sige, patakbuhin nyo muna par. Habol tayo, hydro. 5, 4, 3, 2, 1. Sige, cut na to, cut. Nakat na namin yan par. Nakat. Sige, pa-worker tayo, worker. Sige, di na makakabalik to par. Pa-worker low MP par. Worker low MP. Galing likod muna par. Balik kayo pinanggalingan par. Balik kayo pinanggalingan par. Balik pa Epen par. Epen par. Kay Epen par. Epen par. Kay palag na lang par. Palag pa. Pasakto naman yun. Uwi na Nakapwesto na kasi yung sa likod eh. Ako'y pauwi na. Wait lang boss, pauwi na ako. Yan na, buta, safe. Nangyari kasi ito yung pat. O, tara mid tayo pa. Gamit tayo, mid. Ito, tiichanawan lang par. Tiichanawan. Pa-worker. Tiichanawan tayo par. Pa-worker. Pa-epen par. Epen par. Ito, yung nulo. Okay na mo. Gaya, abante par. Pa-loay. Tulala pa to sa loay par. Tulalay sa loay par. Gaya, abante par. Abante na loay par. Malilig pa kayo par. Galimit, tama lang ako sa par. Isang setter. Gaya, palag pa par. Gaya, pens. Geno mo lang par. Gaya, palag pa po. Tutok sa mid par. Tutok pa po. Okay, palag na. Tayo. Putang ina, naiiwanan yung dakot ko. Kaya regas pa. Yabang mo pala, doy, top 9. Kaya regas. Pwede na yan. Okay na. Tara, drop city par. Paloy tayo par. Drop city, loy tayo. Loy tayo par. Loy po. Loy tayo par. Loy po. Loy. Wala. Loy lang. Loy, atras pa dyan par. Atras pa dyan. Sige, pa dyan tayo par. Pa dyan. Okay. Pa dyan par. Pamid. Sige, pamid lang. Sige, pamid tayo. Pamid par. Sige. Flashing na, loy. Sige, paloy tayo par. Paloy par. Sige, bati tayo loy par. Abante. Wala. Hindi Isa balik par. Balik loy par. Balik loy. Uli par. Sige, balik loy. Okay, dito lang. Dito tapal nga tayo. Tapal putang ina mong ikutan niya, hayop. Dapat third, binalikan natin yung Loki. Oo. Wala, hindi ko rin nakita eh. Low, yung low key saka... Gawin na lang kami. O, taka mid nga, para mid. Sige, ito para katalikod pa, panok muna par. 5, 4, 3, 2, 1. Kaya abante na po. Panok par, wala akong kasama. Kaya abante, panok par. Ito, blackout par, kakainin nyo par. Nasaan na kayo par? Panok po, pareso nga kami, pareso. Dali, pareso. Ito, pajen naman kayo, pajen par. Pajen. Lumawa kayo dito sa nuko, tapos pajen par, clashing loway eh. No crowd. Kaya abante pa. Sige, palag pa. Gago, naligaw na naman kayo par. Gago, dalawa lang tayo. Ilan lang tayo dun, Arn? Sabi nung puta pumunta ng loay. Regas nga tayo, regas. Regas po. Takamid nga tayo, par. Pamid muna, par. Atras muna lahat ng dividend, par. 5,
4, 3, 2, 1. Sige, pwede tayo bumalik par. Pwede bumalik par. Okay, pwede bumalik. Balik po tayo. Balik par. Balik tayo par. Balik tayo. Pa-enin. Ito, dakot sa enin par. Enin po, enin. Enin tanawan par. Enin tanawan. Sige, taawat kayo si Emil par. Okay, abante pa par. Abante mo na. Angat mo na par. Angat mo na enin par. Angat mo na enin. Tas baba kay DB par. Pa DB. Elbow par. DB elbow par. Okay, DB elbow par. DB elbow. Tas pamid naman uli par. Okay, pamid naman uli par. Pamid uli par. Okay, pamid uli. Ito, kaliwa par. Sa kaliwa par. Okay, kaliwa pa. Pinanggalingan nyo par. Elbow. Galing elbow par. Elbow naman par. Elbow par. Pwede umangat par. Elbow par. Ito, elbow par. Sige, dakot par. Ito, dinakot kasi tad par. Okay, palag pa tayo par. Nasa elbow par. Okay, palag pa. Wala nang habol par. Paubos na lang par. Okay, base na po. Base. Buti napigilan namin yung elbow. Okay, palag na. Walang habol. Papatay na yung nasa mid pa. Ito kami tayo. Sige tayo pa. Bid. Sumabay yung Embay, ah. Atas tayo pa. Atas DB pa. 5, 4, 3, 2, 1. Sige, balikan natin yung Embay pa. Balikan natin yung Embay pa. Pati pa-enin pa. Okay, pa-enin Enin mismo pa. Angat ang enin. Sige, dinakot ko na yung left side pa. Okay, luwa tayo pa. Luwa pa. Luwa pa police. Okay, luwa pa police. Dakot na namin dito pa. Okay, bati pa pa. Police side pa pa. Reso patay na lang pa. Reso patay pa. Reso. Sige, palag pa po. Okay, palag pa. Marami pa sa police side, ah. Hindi pala, police side tayo. Police side pa. Marami pa sa police par. Okay, police side lahat pa. Okay, dito lang. Angat ka tayo par. Angat ka na, nok par. Angat. Galing bakal. Okay, angat muna tayo. Angat. Ito, wag May pass. Okay, tapal na lang tayo par. Palag na lang jam. Palag na lang par. Okay, palag na lang par. Palag na lang yung nasa nok par. Palag na lang natin par. May ipit eh. Palag na lang. Hindi tayo maabot, sayang. Okay, palag na lang po. Palag na lang. Okay, pwede magpa-blue. Wait lang ha. Yung buhay par, pwede kayo bumalik sa blue. Pwede ka sa Patay kami. Patay lahat? Nakapatay ko lang tayo. Okay, paano tayo par? Okay, tabi. Yaragas. Isa pa. 1 minute. 1 second. Okay na. Tagal nun. Yaragas lang. Wait lang. Depor ka Okay na na, pag pet ganun. party. Okay na, tara blue. Klase sa baba para. Okay, bati tayo pababa. Pababa. Diba tayo par, pababa, pajen par. Ito, galing mid muna par. Galing mid muna par. Tapal tayo mid par. Pwede tulak mid par. Pakaliwa par. Okay pa, ano DB. Kanan, ah. DB po, DB, di dyan, hydro yan, bulbol. DB, pakanan par. DB pa, ito pa sa gitna mid par. Gitna mid, abante pa sa DB par. Abante pa, dali, ubos nyo, meron pa sa teacher naman para. Gereso pa tayo par, pwede magpa-video na sa base par, pwede magpa-mid par. Pwede magpa-mid par. Ayun na, sa mid para. Okay, wait lang, hindi ako na, wala akong site eh. Yan na. Ready. 5, 4, 3, 2, 1. Sige, harap kayo par. Harapan nyo par. Okay, harapan nyo. Nakat ko dito, nakat namin pa to. Nakat pa namin to par. Okay, harapan nyo. Ubus nyo pa, gago. Ubus pa ulito par. Ubus pa, nalikuran yan par. Okay, palag pa, nasa kay par. Ubus na. Okay, bis tayo. Sa elbow pa sila. Okay, palag pa nasa elbow. Wala ni Rora. Wala na. Palag pa. Sige, palag pa sura. Okay, palag pa. Okay, palag pa po. Palag pa. Kumakit pa. Palag pa. Okay, patay na. Bis tayo. Okay, kompleto. Wait lang. Kaya natin makakilya natin pa. Yaragas. Okay na. Sa mid par. Mid. Ito pa, DB na yung Loisy par. Loisy, pa-obi. Okay, pa-obi side. Obi side. Obi. Dali, geno na yan par. Kaya recovering nga par. Kaya bati po. Ay, gali pan DB. Kaya palag pa yung nasa Loisy par. Palag pa. Okay, base tayo pa. Hole na. Rocky galing mid. Flashing ko dun na. Flashing. Kaya karami tayo.
Bit. Sige, paano par? Loyalty par. Loyalty par. 5, 4, 3, 2, 1. Sige, abante par. Dinakota par sa labas. Nadakota yung labas par. Abante kayo pakanan par. Pakanan yung maluwag par. Pakanan pa-obi kayo. Pa-obi muna par. Pa-obi muna. Tutok padibi par. Padibi naman yung tutok par. Padibi pa pareso ako. Pareso. Padibi naman par. Padibi lubog par. Kaya continue par hanggang dibi lubog par. Galing ligod par. Geno par. Counter namin par. Counter ng mga center par. Kaya abante kayo par. Abante pa par. Ubus pa ulit par. Nasa kulangot. Ipalag pa. Nakasigaw pa sila, Mark. Nag-slow mo, gago. Ay, puto na reso ko. Okay ng ina mo. Kasalanan ni Arts yan. Wala na, basta na tayo na to. Okay, wait lang, dalawa pa. Ilang size ka pa doon? 3 seconds, 3, 2, Okay. 1, okay na. Dibilibog. Dibilibog. Para kiso okay doy par. Kaya banti tayo par Loyalty. Kay Loyalty tayo par Loyalty. Loyalty tayo par Loyalty. Loyalty. Sige Loyalty par Loyalty. Pa-obi. Ito Loyalty lang. Sige makakat par. Makakat namin par. Nakat. Ito nasa upper ko lang par. Paubos mo na par. Nasa upper ko lang par. Abante par. Dito lang. Obi. Okay, pa-obi naman po. Par. Kitulak tayo par. Pa-obi par. Okay, pa-obi po. Obi par. Sige, patulak na. Nasa kanan par. Sige, tulak na par. Tulak na. Okay, bisa tayo par. Ba't ganun? Hindi nadidibi yung print size. Tumatama na yung ano. Ito ba naman yung Jen, no? Baka mataas. Tera, may mid nga tayo par mid. Eh paano tayo? Pa-enen nga tayo par enen. Wag diyan gagawin, masikip diyan eh. Enen tayo, enen par enen po. Eh paano tayo par obi. Eh pa-obi. Kaya nakatalikod sa atin ito par. Ito obi par. Sige, obi par. PM mo. Kaya banti tayo par. Paano par? Upper ko langot. Sige, ipit yan par. Ipit. Tulak tayo par. Tulak na maliligutan tayo ng Loki par. Abante na tayo par. Abante par. Ito, dakot namin dito, gago. Pahingi kami killer par. Upper ko langot pa par. Dali. Baba tayo par. Baba. Meron pa par. Marami pa par. Baba. Raiso pa tayo. Epis may iwan dyan par. Ayan, may galing Loki. Wala. Raiso pa tayo lang po. Raiso kami. Raiso. Ayun na, manggagaling Loki par. 5, 4, tapal tayo. Sige, tapal tayo par. Kuwakil. Sige, blackout na to par. Sige, abante na tayo par. Abante na may ipit. Ayun na par. Nagaling ng kulangot par. Sige, palag pa. Patulak muna par. Sige, nasa kanan muna par. Nasa kanan, nag-clashing ata sa DB lubog par. Sige, palag pa. Wala nang habol par. Sige, palag pa kami doon. Palag na. Sige, bisa tayo par. Regas muna. Okay, regas. Tatlo pa. Isa pa. Tiis pa. Okay, wait lang. Okay na. Tara, green tayo. Green. May mate sa ano. Palayampi. Hanggang makarating na Loyalty pa. Palayampi hanggang Loyalty pa. Kaya nakatalikod sa atin po. Kaya abante tayo para. Hanggang Loyalty. Upper ko langot. Kaya abante na par. Yung Tetsuya par. Papatay na ako niyan par. Kaya abante par. Pa-obi. Ito muna galing mid muna par. Wala tutulak par. Tapal muna par. Kaya tapal muna par. Tapal po. Sige, dito lang dyan lang par. Tapal lang tayo par. Tapal lang par. Kaya tapal lang po. Tapal pa. Ito pa yung galing mid pa par. Patapal ako ng mid par. Patapal ng mid. Yung princess size. Hawak tayo par. Padibi ako niyan. Palag pa. Meron ang bilis nyo. Palag pa. Palag pa. Galing DB walang mga ano par. Walang mga buff yun, mga bobo. Palag pa. Mag-aariti sila sana sa SG. Sila doon, putang ina nila. Ganun ka. Okay na? Kompleto party natin. Saka green tayo. Green tayo. Green pa. Padibi par. Padibi. Padibi. Pati NT. Ito, padibi lubog par. Positive. DB lubog, positive par. DB lubog par. Positive par. Kaya pati tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Dito ba? Ito muna, putang ina mo. May Loyalty nga muna par. Tutukan nyo muna yung Loyalty. Sige, palag pa. Palag pa yung nasa labas par. Palag pa. Pwede kayo tumulak pakulangot par. Ay, pakulangot pa. DB lubog. Palag pa. Inabutan tayo na ano doon.
Blackout. Yan. Wala na, nakalubog na kasi iba natin sa ito sa medyo. Pero ba? Regas. Okay, natakamid nga tayo para mid. Pa-image ako sa mid par. Ito muna, TH na ako pa. TH na po. 5, 4, 3, 2, 1. Abante. Yung player 15. Abante lang pre, meron sa likod ha. Likod natin pre, meron. Nakatakata. Luwa mo na par. Gay, luwa mo na par. Luwa. Harap muna tayo sa mid par. Harap muna sa mid par. Harap muna sa mid. Mid mo na par. Gay, mid mo na po. Patulak po. Ito pa, meron pa sa baba par. Abante pa par. Baba par. Dali, luluwa tayo ng Loyalty par. Okay, pa Loyalty na tayo par. Loyalty. Regas lang. Pa-image. Ito muna, mid muna par. Mid. And 5, 4, 3, 2, 1. Abante na tayo par. Abante na po. Ito, hawak sa gitna mid par. Abante pa po. Dibilin pa par. Dibilin pa. Ubus pa. Ito pa galing pa long. Abante pa po. Abante pa. Sige, kuwakil pa yung boy par. Palag pa. Palag na. Bibis tayo pa. Bitawan nyo kami. Oh. Hit lang tayo. Kamatay ko lang. 3 sec. Na-choke ako. Gas. Tsaka green nga tayo para green. Green tayo para. Epen tayo. Epen tayo para. Next, matiis na ulit. Epen. Cut. Nakata namin ito par. Ubus mo na. Baklaan mo na par. Tutok par. Baklaan mo na. Yung baklaan par. Kireso pa tayo par. O tutok pa mid par. Tutok na pa mid par. Luwa na. Nag-clash sa mid par. Nag-clash sa mid. Gaya, abante pa mid par. Pakaliwa. Ito nasa elbow par. Gaya, palag pa po. Nasa baba pa. Gaya, palag pa. Yung nasa elbow par. Papansin ako par. Yung nasa kaliwa par. Gaya, palag pa. Kaliwa. Pati siya lang po. Kireso pa tayo par. Pwede mag-video nasa base par. Pwede mag-mid par. Balik lahat mid. Mid tayo lahat par. Kita mid par. Long. Galing daw pong long. Gaya, abante tayo par. Gaya, abante na lang par. Pa-hydro. Gaya, palag na lang. Gaya, base na tayo par. Base na. Gaya, kasi tayo pang-pleto lang. Galang. Putang ina. Gaya, Ramay mage. Wait tayo sa pa. Regas lang. Wait lang. Okay, nata ka mid. Mid tayo par. Mid. Mid par. Putang ina mo ito. Dibili mo na lahat par. 5, 40. Angat na TH lang par. Ito to, hydro. Nasa hydro par. Angat na TH lang par. Luwa tayo low MP par. Luwa na low MP par. Low MP tayo par. Canal side tayo par. Canal side lang par. Canal side. Dito lang par. Okay, dito lang. O, para Loyalty nga tayo, Paloysi tayo, Paloysi. Sige, bante par. Ay, gago, nasa likod na par, nakatayo par, sige, na-counter namin par, na-geno yung mga setter niya par, abante nga patiin par, sige, nalikuran sila par, abante patiin, puta, nakatakay niyan, di kayo nagkokak par. Ganun. Akala ko andun kayo sa wala nag-report. Mga bingot. Okay lang. Garami MHTS. Tara mid po. Mid. Ito muna para pa hydro pa. Hydro muna po. Tapos pa elbow pa. PH lang par. Elbow pati siya lang. Wala Okay, pati siya lang tayo. Pati siya lang par. Inubos ko na yung nandun par. Kaya bante tayo par. Okay, TN na par. TN. Nakatalikod na sa atin to par. Okay, patore par. Ito par may galing Dibilbog. Galing Dibilbog par. Kaya abante pa par. Kuwakil pa. Nalikuran na tayo. Putang ina kung kailan ko hawak sa dumating yung mga bobo. Kaya kas Shit. bata. Kaya
Okay na, Doy. Tara, green tayo, green. Dali, padibilibog par, padibilibog. Dali, abante tayo par. Abante na, padibilibog po. Dibilibog. Ito muna, wala, isa lang na par. Okay, patiin tayo, patore par. Ito, nagtutore par. Abante tayo par, abante par. Patore, umuwi par. Game lang sila, taxi par. Dali, abante par, pataxi par. Ubos po. Ito, blackout pa. Blackout pa, dali, abante par. Taxi par, taxi crash po, taxi crash. Reso pa tayo par. Pabigaling palikod yung par. Palag na lang po. Pare kasi. Ulo mo, hindi kayo galaro. Dahil na sila galaro yan, Doy. Hergas. Nagbebe time. Hergas. Okay na, tara, green. Green tayo pa, dali, abante tayo par, pataxi. Pataxi tuloy, patiin, nakataligo sa atin itong Loki pa. Dami pang walang back turn ha. Patiin par. Patiin pa. Taxi na po. Taxi par. Taxi loob par. Abante taxi loob par. Abante pa tayo par. Abante pa par. Ito nasa macro ko par. Paawat kami. Palag pa. Dali, abante pa. Reso pa tayo. Sige, bangon kayo sa dulo par. Pareso. Kaya abante, dito lang po. Kaya macro lang para. Yeah, tatlo lang. Baon lang dito lang. Galing lawa par. Harapan nyo. Galing lawa. Ito, nasa ano lang. Nasa loob lang par. Tapal-tapal lang par. Tapal lang. May galing panlawa para. Tapal lang tayo para. Tapal lang po. Tapal. Sige, abante par. Pwede na umabante par. Sige, abante par. Abante pa loob ng taxi par. Taxi loob. Ipalag na. May bis tayo par. Nag-total kami, ha? Ba't yun ang portal? Tulong sana. Wala na. Tayo na. Garagas lang. Wait lang. Pableto tayo. Okay, garagas lang. Taxi Miss Mark. Akala namin nasa lawa kayo. Dami pa patay. Tatlo pa sa'yo, wala pa akong tiis par. Wait lang. Isa pa, tiis na lang. Okay, tiis na lang par. Okay, natara, pula na par. Pula pa, taxi na par. Taxi loob par. Okay, loob po, naunahan pa ako. Okay, bante pa. Nasa labas lang par. Abante pa. Ito, nasa kaliwa po. Gago, nasa kaliwa lahat par. Nasa kaliwa yun. Kaliwa. Okay, bante par. Diyan lang kayo par. Ito pa tayo. Trabaho EPS. May galing pa taxi loob ng par. Tapal. Gago, ubos pa rin tayo. Okay, palag pa. Ay, nang gunner to. Yung tinadibi. Nakahit pa rin yung ano, pre? Yung gunner. Sayang. Sakit. Sino si C? Oo. Wala, hindi na namin damay sa Geno ko. Garagas po. So, okay na, kompleto na kayo. Green nga tayo. Green. Okay, green nga tayo. Okay, palubak nga tayo. Okay, palubak po. Ikot lang tayo saglit. Okay, palubak. Tapos pataxi. Okay, palubak po. Tapos pataxi pa. Okay, pa-billboard. Okay, pa-billboard para billboard. Okay, wala mo nang papasok para. Wait lang. Paligod building para makat to ha. Nakat namin to para nakat namin. Paligod building ha. Okay, paligod building. Onti na to par. Paligod building par. Tulala na dito par. Okay, abante tayo par. Abante. Onti na lang nga par. Abante po. Sige, sagasa na par. Abante par. Abante pa po. Sige, kuwakil. Ubus pa rin. Wala, may Loki din sa likod natin, Day. Sayang. Garagas po. Rame MHDS. Tara MH. Pula pa. Pula tayo. First gate nga tayo. Ito muna. Sige, paloob na. Paloob ng taxi par. Ito, clashing oh. Flashing dito par. Okay, abante par. Abante. Paligod building par. Pareso ako. Ligod building tayo par. Sige, takbo na par. Okay, takbo na. Pare kasi lang ako sa ligod par. Naiiwan ako eh. Diyan na po. Ligod building lang. Okay, ligod building lang para. Dito lang tayo par. Wait na, wala pa flashing. May portal. Loki. Okay, dito lang.
Okay dyan, Pasok okay na, dyan, papasok, okay dyan, papasok, okay dyan. Dito lang kasi ayan, tapal tayo pa, tapal po. Tapal tayo pa, tapal tayo, tapal po. Tapal po, tapal po. Pwede sa tulak pa, mag-flashing pa. Walang lalabas, walang luluwa pa. Dito lang maglalaro pa. Dito lang. 5 po, sige, no? labas tayo, labas pa. Labas, sige, tapal pa. Nauubusan nila yung blackout pa rin. Sige, tapal na lang dyan pa. Tapal na lang po. Sige, tapal pa po. Tapal pa po. Tapal pa. Tapal pa. Ubus na. Sarap na tapal ni Ningdon. Kagi. Pigil lahat eh. Di ba na city dun ah? Mga memes di. Saka pula tayo. Pula pa. Pula. First gate tayo, first gate lahat. First gate, paligod building pa. Dali, paligod building pa. naman Dali. yun. Abante, dali, Lahat abante pa. Putang, inagay, paligod building na lang. Dito na lang, par. Harap likod. Wala dito. Ito na kat yan. Dito Sa ano, na. taxi grass. Putang ina kasi sabi ko first gate pa. Sige, abante na nga par. Luwa na nga tayo rito par. Luwa na. Sabi ko first gate par eh. Nakita nila yung pula pre, binantahan nila. Ang ina. Sa atin sana lahat yung par. Sabi ko first gate lang eh. Para nandun lahat sa paligid tayo. Kaya po. Kaya par. Regas. Tara, pula na po. Pula. Kaya banti tayo par. Ito, nasa first gate lang paro. Paligod building paro. Paligod building. Paligod building. Sige, dakot tayo par. Kaya banti par. Paligod building. Flashing dito sa likod building par. Kaya banti tayo. Abante par. Paligod building. Kaya abante par. Hanggang makalabas ng taxi par. Kaya abante pa po. Abante, hawak namin dito par. Abante par. May blackout pa. Sige, abante pa po. Tira abante par. Sige, raiso pa tayo. FS pa. Raiso pa. Raiso pa tayo po. Likod building lang par. Sige, tapal lang. Tapalan nyo lang dyan par. Tapal po. Tapal lang par. Tapal. Obis tayo pa. Doon ba sila Arn? Likod building? Okay, wala na. Obis. Hindi, yung Dynasty. Okay, sige. Regas. Okay na? Tara, pula na po. Pula. Flashing ata doon. Pula. Ito muna par, paubos muna ako na ito mga to. Pa-taxi na tayo, taxi loob. Pa-taxi tayo, sige taxi tayo. Magulo sa taxi pare, magulo. Kaya abante tayo par, abante par. Sige par, napaligod building, wala. Luwa tayo par. Paano tayo pa tawag dito? Billboard par. Luwa tayo billboard par. Luwa ng billboard par. Luwa. Okay, billboard lang. Okay, dito lang. Okay, walang flashing. Hayaan nyo mangitlog yung ano doon. Dynasty. Okay, dito lang. Tapal tayo. Tapal lang tayo. Tapal pa. Okay, tapal lang. Dito lang. Walang papasok pa. Dito lang. Dinudubog. Dito lang. Para hayaan nyo sila magsabong pa. Wait lang. Dito lang pa. Galing lubog Arn? Ay, ano? Lubak? Galing lubak daw. Likod muna natin par. Likod muna par. Likod po. Galing lubak po daw po. Galing lubak par. Kaya abante par. Lubak po. Lubak. Ipalagay pa. Likuran tayo, napitan. Ayang, tangina di. Tangina, ba't kasi lubog yung sinabi ko? Okay lang. Ano tayo? Garigas. Okay na, tara pula na po. Pula. Palawa tayo par, palawa. Tayo pa-taxi. Ito, first gate pa to. First gate ito, lumuluwa pa. Papaligod building, abante tayo, paubos yan, paubos pa. Raiso pa tayo, papaligod building nga kay par, paligod building. Ay, taxi na lang, taxi po. Taxi, ay na. Humarap na sa inyo. Galing taxi par. Galing taxi. Tapos may galing paligod building pa. May galing paligod building par. Kaya palag pa po. Kaya palag na lang. Palag pa po. Kaya palag pa. Game tayo, base. Okay, ubos nyo pa. Kaya palag pa kayo. Tulak kayo pa taxi sa loob par. Kaya palag nyo na yan par. Palag na lang. 2 minutes na lang. Kaya ragas. Dahil pa dyan. Last na lang city ko. Isa na lang city. Okay, base lang. Wait lang. Dahil pang patay gago. Wait lang. Wala magkaportal. Reso ata yan. Wala pa kami TS pa. Wait lang. Wala pa yung mga killer ko.
Wala pa yung mga killer natin, par. Wait lang. Kalma. Okay na, tara, pula na. Okay, pula tayo, par. Okay, bante tayo, para. Ito, galing likod building, ha. Palikod building, taxi tayo. Taxi, par. Taxi po. Okay, taxi na, par. Taxi, par. Ito, galing likod building, par. First gate. Putang ina mo, meron pang galing TV na bog. Okay, palag na lang, palag pa. Ay naman galing likod. Okay, Ah, palag pa. Okay, bis tayo, bis. Gago. Okay, wala palag po kami. Putang ina, tinraid ako. Kupal. Awit sa'yo, Jid. Pasigaw na ako eh. Okay, dali. Last flash. Teka, kami MHDS. Okay na? Tara, pula na, par. Pula. Likod building dynasty ah. Okay, palikod building. First gate tayo. First gate, par. First gate, oh, yung mga setter ko. First gate nga, palikod building. First gate, par. Ito, nakatalikod sa atin, oh. Putang ina, ayaw nyo talagang par. Kaya bati tayo, par. Abante, nag-ikutan yung mga setter ko. Oh, nakasalubong nyo, di ba? Okay, palag na. Palikod building, par. Sige, raiso pa tayo, par. Tulak na yung pataksi. Wala nang oras, par. Tulak na, pataksi. Pataksi na kayo, par. Pataksi na. Pataksi na kayo, par. Okay, luwa na kayo dyan. Luwa na, wala nang, par. Wala na kayo dyan, par. I-clash nyo na yan, par. Go well na dyan. Go well na dyan, par. Ito, nasa labas, o, patiin. Sino mo ano? Putang ina mo. GG. Joke na naman si Doy. 80 kills. Ay, Lucifer top preso. Ulol, di ka na makakahabol. Kahit galingan Kanino mo kayo, pa. Larn? Blackout. Uy, nag-137 yung King Ice, ah. Ngayon pa Para siya sa tayo? hahabol. Ah. Ay, gago.